Por su seguridad y en atención a las regulaciones, deben permanecer sentados con el cinturón de seguridad abrochado. Los compartimentos deben permanecer cerrados y el control remoto asegurado hasta que el avión se detenga en el sitio de parqueo y la señal del cinturón de seguridad se apague. Nuestro equipo en el aeropuerto está a su disposición para asistirles en su entrega de equipajes. No olviden sus objetos personales a bordo. A partir de este momento pueden utilizar sus dispositivos electrónicos. Para nosotros es un placer atenderles, esperamos servirles nuevamente en sus próximos viajes. Gracias por volar con Avianca, miembro de Star Alliance.